Size bir sır vererek başlamak istiyorum. Belki inanmayacaksınız ama ben çok iyi bir frikikçiydim. Pek görmemiş olabilirsiniz. Bu zamana kadar kimseden duymamış olmanız da gayet normal. Ancak benim hikayem böyle başladı. Bir çift çorabı birbirine dolayıp yaptığım toplarla koltuğun tepesine hedef aldığımda aşık oldum futbola. Sonra kendimi sokağa attım ve gerisi geldi. Yıl 94. Amerika'daki Dünya Kupası'nı her anıyla hatırlıyorum. Final sabahı evimizde futbol topuna çevrilen o muhteşem çorap santradaydı. En eğlenceli anlarımın hayatımın kendisine dönüşeceğini bilemezdim. Yine de bildiğim bir şey vardı. Mahallede popüler olmak, herkesin sizi tanıması, sizin hakkınızda konuşması ve tüm bunların bir çocuk üzerinde oluşturduğu his her zaman çok güzeldi. Peki kendi mahallesinde taşlardan kurulu kalelerin olduğu sokak aralarında her gün günde 3 maç yapan ve asla yorulmayan birinin o an için hayali ne olabilirdi? Benim hayalim şu an ismi Arda Turan olan ve hala ailemin oturduğu Ordu Caddesi'ndeki takımın komşu İstiklal Caddesi ve Mimar Sinan Caddesi ile oynayacağı maçları kazanmasıydı. Arkadaşlarım bana güveniyordu. Hem yeteneğime, hem oyuna olan sevgime, hem de kabul ettikleri liderliğime. Maçlar altışarlıydı. Tüm gece kafamda 3-1-1 mi, 2-2-1 mi oynamamız gerektiğini kurardım. Genelde karar 3-1-1 olurdu. Altın Tepsi hikayem de yine arkadaşlarım sayesinde başladı. Beni onlar teşvik etti, cesaretlendirdi. Oradaki her şeyin gözümde ne kadar büyük olduğunu söylememe gerek var mı bilmiyorum. Ama soyunma odasının, tozlukların, A takım oyuncularına ait olan ve çoğu zaman benim tarafımdan yıkanan kramponların kokusunu hala hissediyorum. Galatasaraylı bir nesil için 1993 yılında oynanan Manchester United maçının ayrı bir yeri vardır. Galatasaray'ın çocukluğumdaki hikayesi, Altın Tepsi sonrası bir şekilde Galatasaray'a ulaşmak için her gün, her idmanda, her topun peşinden koşarken kurduğum hayalin çıkış noktası da o zamana dayanır. O gün maçın farklı bir kanalda olduğu söylenmişti bana. Kanalı değiştirip 3. golü attığımızda o andaki sevincimi düşündüğümde Galatasaray'a olan saf sevgimi hatırlıyorum. Sonra bir gün bir galli Dean Sanders çıktı. Fenerbahçe deplasmanında topu karizmatik bir şekilde tavana astığında 1. kattaki demirli evimizde hüngür hüngür ağlamaya başlamıştım. Anlam veremediğim kadar büyük bir aşktı bu benim için. Ve içimdeki futbol sevgisiyle günden güne büyüyordu. Engel olabileceğim bir şey değildi. Futbol beni daha iyi bir insan, başarılı bir öğrenci yapıyordu. Sadece ödevlerimi tamamlayabilmem halinde sokağa çıkıp top oynayabiliyordum çünkü. Ben 1987 doğumluyum. 7-8 yaşlarındayken de kendimden birkaç yaş büyüklerle oynardım. Aslına bakarsanız hayatımda hep bu şekilde ilerledi daha sonra. Hep benden yaşça büyük insanlarla dost oldum. Birçok farklı jenerasyonu yakalayıp onlarla birlikte futbol oynama şansına sahip oldum. Akşam hava kararır, eve dönüp elimi yüzümü yıkardım ve sanki tüm gün sokakta oynamamış gibi çorapları birbirine dolayıp frikik kullanmaya devam ederdim. Belki de o zaman günde en az 3 mahalle maçına çıktığımda bıraktım yorgunum demeyi. Galatasaray altyapı seçmelerine katıldığımda yıl 99'du. Çok kalabalık bir grup vardı. Birkaç dakika sonra kenara alındım. Çok üzülmüştüm. Yetersiz olduğumu düşündükleri için kenarda olduğumu sanıyordum. Üzerimde çok emeği olan rahmetli Ahmet Keskin Kılıç hocam. Bayrampaşa'dan topçu çıkmaz zaten demişti bana. Ama aslında beni çok beğendikleri ve daha fazla bir şey görmeye gerek olmadığını düşündükleri, herhangi bir sorun yaşamam için beni sahadan aldıklarını daha sonra öğrendim. Her gece uykuya dalmadan önce dua ediyordum. Allah'ım lütfen bir kez olsun Galatasaray'la, Galatasaray kıyafetleriyle Florya'da bir antrenmana çıkayım. Ve açıkçası daha sonra hayatımın her anında Galatasaray sevgimin böyle olduğunu fark ettim. Ne kadar profesyonel olsam da, ne kadar üst seviyeye gelsem de hep böyleydi. Belki de Allah çocuk duasının samimiyetini gördü ve Galatasaray'daki altyapı yıllarım başladı. Florya Metin Oktay tesislerindeki her an benim için eşsizdi. Muhteşem hocalarla, takım arkadaşlarıyla, kulüp emekçileriyle çalıştım. Onların yeri benim hayatımda her zaman baki kaldı. Hep onları anarak geçirdim kariyerimi. Sürekli onlarla iletişim halinde kaldım. Onlardan çok şey öğrendim. Onlara çok teşekkür ederim. Florya benim için okuldu. Umarım onları gururlandırmışımdır. Bazen o günleri, hocalarımı, kaybettiklerimizi düşündüğümde gözlerim doluyor. Altyapıdaki takım arkadaşlarım geliyor aklıma. Hepsi benim için çok özel. Beni kabul ediş şekilleri, bana duydukları güven ve bana sundukları kardeşlik için bir kez daha onlara sonsuz teşekkür ederim. Biz birlikte büyüdük. O 1987 takımı çok daha iyi değerlendirilmeliydi belki de. Hep böyle düşünürüm.
Çok şanslıyım ki Galatasaray altyapısında oynarken ülkemin milli takımının, daha sonra olimpik milli takımı da dahil olmak üzere tüm yaş kategorilerinde yer alma onurunu yaşadım. Orada çok önemli hocalarla çalıştım. Abdullah Avcı ile hayatımın bu noktasında yollarımızın kesişmesinden dolayı çok mutluyum. Altyapı yıllarım tam anlamıyla olması gerektiği gibiydi. Avrupa Şampiyonası'na gittik, Almeria'da Akdeniz oyunları finali oynadık. O yaşlarda Avrupa'yı görme, Avrupa'daki insanları ve kültürü tanıma fırsatı bulduk. Serdar Özkan gibi çok değerli bir dost tanıdım. Florya'da bir bayram sabahı tanıştım Fatih Terim'le. Farklı yaş kategorilerindeki altyapı oyuncuları olarak basketbol salonunda bayramlaşma için beklerken bana doğru yaklaştığında Fatih Hoca, kalbim yerinden çıkacak gibi hissettim. Küçük bir çocuktum. Galatasaray'da duyduğum sevgiyi tarif edebilmem çok zordu. Ve bu sevginin perçinlenmesindeki en önemli figürlerden biri elini uzatıyordu bana. İyi bayramlar Arda. Belki hikayem çok uzun değildi. 13-14 yıl kadardı ve daha önce ismimi çok kez duymuştum ancak ilk kez kulaklarıma inanamıyordum. Bizim jenerasyonumuzun en büyük futbol kahramanının adımı biliyor olması beni çok mutlu etmişti. O gün çıkmıştık aslında Fatih Hoca ile birlikte bu yola. Uzundu, zor olduğu zamanlar vardı ama hep ayrıydı, özeldi. Onunla vakit geçirmeyi, ondan öğrenmeyi çok sevdim. O sizinleyken hayat güzeldir. Florya'daki bir diğer büyük figür Ali Yavaş'tı benim için. Çocuk yaşta Fatih Terim'le birlikte benim profesyonel sözleşme imzalamama vesile olduğunda ilk kez evime destek olabilme duygusunu tattırdı bana. Cüzdanımdaki çocuk banka kartını çok sevmiştim. Gece yarısı babamla birlikte yaptığımız bankamatik ziyaretleri, kendi kazandığım parayla galeriyada bir şeyler yiyip sinemaya gidebiliyor olma hissi, belki kupa kazanmak kadar eşsiz bir duyguydu o günlerde. Ocak 2005'teki bir Türkiye Kupası maçı birçok kişi için sıradan olsa da benim için öyle değildi. Birkaç gün sonra 18 yaşına girecektim ama Bursaspor'a karşı sahaya adım attığım an yeni bir sayfa açılmıştı. Top toplayacağım maçlara koşa koşa gittiğim Ali Sami Yen Stadı'nın çimlerine hayalimdeki formayla tekrar çıkabilmek ve tüm duyguları tadabileceğim günlere ulaşabilmek için gittim Manisaspor'a. Manisa'da bir başka hayat karşıladı beni. Ersun Yanal bana sorumluluk verdi. Onunla birlikte yaptığım antrenmanlar beni büyüttü. 2006 yılının Şubat ayıydı. Farklı bir formayla Galatasaray'a karşı Ali Sami Yen'deydim. Hayal ettiğim bu muydu daha birkaç yıl önce? Pek sayılmaz. Bunun sır olmadığını biliyorsunuz. Sağ bek olarak başladım maça. İlk düdükle birlikte kapalı sanki sahanın içinde gibiydi. Genç bir takımdık ve maçın başında geri düştük. Sonra eşitlik olsa da soyunma odasında geride gittik. Galatasaray o gün iç sahada olmasına rağmen siyah formayla sahadaydı. Kırmızıyı biz giyiyorduk. Son bölüme geldiğimizde muhtemel bir puan kaybının yaratacağı stres üst düzeye çıkmıştı Galatasaray'da. Manisaspor'un sağ beki rakibin ceza sahasına girdikten sonra arkadaşını topla buluşturmuş ve skorun yeniden dengeye gelmesini sağlamıştı. Bitime 15 dakika vardı. Ne yapacağımı bilemedim. Tüm takım sevinirken başımı öne eğdim. Santra'ya doğru ilerledim. Mutsuzluk mu? Endişe mi? İkisi de belki. Ama bana Florya'da ne olursa olsun üzerimdeki forma için mücadele etmem öğretilmişti. Bu yüzden çok huzurluyum. Belki o gün Manisaspor'un ikinci golüne saha içi reaksiyonu gösteremeyen çocuğun o anı kimsenin fark edebileceği bir görüntü değildi. Ama sanırım o maç beni Galatasaray'a geri getirmişti. Galatasaray'a döndüğümde 19 yaşındaydım ve o günlerde muhteşem bir insanla tanıştım. Orhan Ak benim için çok değerlidir. Oyunu daha iyi oynamamda, futbolcu olarak büyümemde, antrenman sonrası yaptığım çalışmalarda ve diğer birçok konuda onun söyledikleri bana öğreti olmuştur. Milado Bolesa maçında attığım gol sonrası gözlerim onu aradı ve golü onunla kutlamak istedim. Ahmet Bulut'un hayatımın çok önemli bir parçası olacağı günlerde o zaman başladı. Hayatınızla alakalı önemli kararları alıp birlikte sevineceğiniz, üzüleceğiniz insanların olması o kadar önemli ki sonra nasıl oldu bilmiyorum. Takımın önemli oyuncularından biri haline geldi. Erik Geresli yılların ve daha sonra kazandığımız 2008 şampiyonluğunun her zaman yeri ayrı olacak. Tamamı bir rüya gibiydi. Sivas'tan dönüşteki takım uçağımız, son haftadaki şampiyonluk kutlağımız, büyük oyuncuların olduğu o takımda kabul görmüştü. Şampiyonluk kazandıktan sonra başlayan yaz en güzel mevsimdir. 2008 yazında hayatımın en güzel günlerini yaşadım. Sadece ligi en üst sırada tamamladığımız için değil, Ağustos 2006'da ilk profesyonel sezonumdan sonra beni A milli takım kadrosuna alan Fatih Terim ile Euro 2008 tecrübesini edindim. Neden hayatımın en güzel günleriydi? Sebebi çok basit. Sevildiğimi hissediyordum. Sevildiğimi bilerek oynuyordum.
Çok maça çıktım, binlerce idman yaptım. Yine de futbolun bana verdiği en güzel şey buydu. Çünkü beni hayatta yalnızca sevgiyle sınayabilirsiniz. Ancak bugün hayat beni öyle bir yere getirdi ki artık sevilmek yerine sevmeyi tercih ediyorum. Yaş aldıkça kendinizden genç insanlara şöyle derken bulursunuz kendinizi. Anın tadını çıkartın. Bugünlerin kıymetini bilin. Çünkü zamanı geldiğinde çok özleyeceksiniz. Bu sözlerin muhatap olduğunuz yaşlarda ansızın bir farkındalık hale gelir. Durursunuz, sizinle birlikte zamanda ilerlemesini istersiniz. Sahip olduklarınızı, sevdiklerinizi düşünürsünüz. Etrafınıza bakarsınız. Çok sıkılmış, bunalmış olabilirsiniz. Ama aslında oldukça rutin bir günde çok zenginsinizdir. İleride hatırlamak için dondurursunuz o anları zihninizde. Yıllar sonra çok isteseniz de dönemezsiniz geri. Ali Sami Yen Stadı'nın tartan pistini iyi bilirim. Hayatımın bir bölümü Ali Sami Yen Stadı'nın tribünleri ve dünyanın en güzel yeşil zemini arasındaki piste kurduğum hayallerle geçti. O yüzden arkamda takım arkadaşlarımla o sahaya en önde ayak bastığım her maç öncesi Ali Sami Yen Stadı'nın kazan dairesindeki aynanın karşısına geçtiğimde zamanın durmasını istedim. Sahip olduklarımı, ulaştığım hayallerimi, sevdiklerimi düşündüm her defasında. Tüm bunların verdiği güç ve sorumlulukla o anın kıymetini bilerek attım adımlarımı. Ama zamanı durdurmak mümkün değil. Bir varken bir yok. Anın kıymetini ne kadar bilebilirsiniz? Eğer geri dönüp baktığınızda içinizde bir şeyler kıpırdıyorsa, çok güzel günlerdir diyebiliyorsanız o zamanları birlikte yaşadığınız insanlarla veya sadece kendi başınıza, evet, başardınız demektir. Galatasaray'daki başlangıç hikayemin sonuna geliyordum. Artık ne ben sığıyordum kendi içime ne de hikayenin kendisi bir yerlere. Hep hayal ettiğim bir şey vardı. Galatasaray'a olan borcumu bir nebze ödeyebilmek adına kulübüme para kazandırarak gitmek istiyordum yurt dışına. Ne mutlu ki öyle de oldu. Atletico Madrid 8 ay boyunca futbol oynamama, engel olan sakatlığıma rağmen transfer etmişti beni. Çok güzel yıllardı. Atletico'daki ilk sezonumda UEFA Kupası'nı kazandık. Madrid'de yaşamaya başladığımda öğüt veren çoktu. İçime kapanmamı istediler. Çok fazla insanla görüşmenin doğru olmadığını, star gibi yaşamam gerektiğini söyleyenler oldu. Hiç bana göre değil. Evimin de ruhumun da kapılarını açtım. Bence iyidir ruhunuzun kapılarını açmak. Atletico'da her şeyi yaşadım. Bence futbol tarihinin en zor lig şampiyonluklarından birini kazandık. Dünyanın en büyük iki kulübünü, belki tarihteki en sert rekabetini yaşadıkları dönemde geride bırakarak Camp Nou'da şampiyon olduk. Çok mutluyum. Kulüp düzeyinde bir futbolcunun oynayabileceği her maça çıkma hakkını kazandım. Hayatımda iki büyük final kaybettim. Biri 2014'teki UEFA Şampiyonlar Ligi final maçı, diğeri ortaokuldaki sınıflar arası final maçı. İkisine de çok üzüldüm. İkisinin de sonunda çok ağladım. Manzano, Cholo, Gabi, Felipe Luis, Koke, Godin, Thiago, Mario Suarez, Pedro Pablo ve tüm dostlarım. Atletico'yu ömrümün sonuna kadar kalbimde taşıyacağım. Atletico'dan sonra seçim yapma şansına sahiptim. Dünyanın her takımında oynamayı tercih edebilecek kadar fazla fırsatım vardı. Bir futbolcu için ne kadar harika bir şans. Barcelona'ya transfer olma fikrini aklıma sokan, daha sonra Barcelona'da birlikte oynayacağım takım arkadaşlarımdı. Andres, Messi, Gerard Pique. Dünyanın en iyileri tarafından değer görmek beni özel hissettirmişti. Barcelona'dan teklif geldiğinde onu reddedebilir misiniz? Çok zor. Ne mükemmel bir kulüp, ne eşsiz bir kültür. Çok iyi zamanlarım oldu Barcelona'da. Goller attım, Paris Saint-Germain geri dönüşünü yaşadım. Kupalar kazandık, tüm zamanların en büyükleriyle birlikte oynadım. Emin olduğum bir şey var. O da Luis Enrique'nin, Fatih Terim ve Diego Simeone ile birlikte benim futbol bakış açımı değiştiren, bu oyunu oynarken veya oyun hakkında düşünürken zihnimde bambaşka bir çığır açan, benim için çok değerli bir insan olduğu. Bir futbolcunun Barcelona'dan kendi isteğiyle ayrılması marjinal bir fikir olabilir. Ama ben oynamamayı, geride kalmayı kabul edemezdim. Başakşehir yolculuğu başladı daha sonra. Hedefleri olan, birlikte büyüyen bir organizasyonun içinde yer alabilme fikri heyecan vericiydi. Dönüp baktığımda hep iyi hatırlıyorum. Hayat sadece futbolla çıkmadı karşıma. Eşimle evlendim. 2 çocuğum oldu. Bana kucak açtıkları için oradaki herkese sonsuz teşekkür ederim. Hayat bazen bir döngüden ibaret. Çemberin tamamlanması için başladığın yere dönersin. Yapman gereken sayısız fedakarlık olsa da. Galatasaray'daki her anım benim için çok kıymetli. Kalbimde sakladığım şeyler elbette olacak. Ama ben Galatasaray'a hep sevgiyle baktım. Bu oyun benim Galatasaray'a olan sevgimi büyüttü. Ne olursa olsun, işte ben.
Arda. Sevgiyle yaşayan, bazen fevri, duygularıyla hareket eden, hayatı boyunca kazanmak için her zaman her şeyini veren ama asla bel altı vurmayan, hile yapmayan Arda. Benim için, annem için, babam için, kardeşim, eşim ve çocuklarım için muhteşem bir yolculuktu. Umarım sizin için de öyle olmuştur. Zordu ama çok güzeldi. Beni seven, oynarken değer gösteren, el üstünde tutan, elimi üstünden çekmeyen, eleştiren, benden nefret eden herkese hakkımı helal ediyorum. Çünkü bu hikayede hepsi olmalıydı. Siz de hakkınızı helal edin. Artık gözyaşları içerisinde ama cesaretle kramponları asma vakti geldi. Sahanın içinden çekilirken öykümün başına 3-1-1 mi, 2-2-1 mi diye düşündüğüm günlere dönüyorum. Tüm yolculuk boyunca elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. Ve bence fena da bir iş çıkarmadım. Yeniden hazırım. Mücadele etmeye, kazanmaya, kaybetmeye, çünkü yaşamak budur. Futbolun içinde, sağ kenarında yeniden görüşünceye dek. Oyun devam ediyor.